Amigos de Cocina Delirante, el día de hoy nos encontramos nada más y nada menos que en el restaurante Dolce María con el chef Arturo Belmont. Así es, FN Fornitalia estuvo en el restaurante Dolce María cocinando las mejores pizzas con sus hornos de alta calidad. FN1 Pro y FN2 Pro los protagonistas de la cocción. FN Fornitalia, tradizione italiana.